Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law annakum kuntum tawakkaluna 'ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqtum kama tarzaqu tayr ta'du khimasan wa tarfiqatan. Shadaqallahu wa sadaqa rasulul karim. Hadirin Bapak Ibu jemaah ahli pangaosan Masjid Asy-Syifa nu sami-sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah orang sami-sami dina ya saat syukuran ka Allah Subhanahu wa taala rantah disebut nikmat wirehna dina ya saat izin Allah sareng kanya Allah orang masih dipapanan sehatnya Pak Ibu. Alhamdulillah oge orang sarena masih dipaparingan ku Allah taufik sareng hidayah anugerah anu pang ageungna anu tadi pasikeun ku Allah ka setiap jalmi kecuali jalmi-jalmi anu dipikanya aku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang sadana anu hadir di majelis yang kalebet jalmi anu dipikanya aku Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng mudah-mudahan senantiasa dicurah limpahkeun ku Allah ka panutan alam baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada keluargana, para sahabatna, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Oge mudah-mudahan dugi ka urang sadana umat akhir zaman anu senantiasa ngamalkeun sareng nyepeng pageh kana sunnah mantena. Ibu-ibu, bapak jemaah rahimakumullah. Tekarosnya waktos teh nya di dunia teh asa betah keneh nya. Ya, padahal ya Allah ya Karim kitu nya. Umur teh sakedap deui urang teh. Sedangkan kematian itu sanes akhir masalah ibu bapak. Tapi kematian adalah awal perjalanan menuju akhirat. Sementara di akhirat teu aya batas akhir terus orang bakal hirup. Nya benten sareng makhluk nu sanes. Upami jalmi mah diciptakeun ku Allah aya awal tapi teu aya akhir. Eta nu kedah jantenan teh bahan renungan kangge urang sadana. Margi orang bakal dihireupkeun ku Allah di hiji tempat hiji alam anu langgeng abadan abada. Sementara di alam langgeng ke di akhirat tergantung amalan waktu orang di dunia. Nuwawib di dunia teh tempatna ujian ti Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kami nyiptakeun maut sareng hirup teh di antara aranjeun teh kangge nguji. Nya saha anu paling saya amanah anu wae bahasana alladzi khalaqal maut wal hayat. Allah nyiptakeun maut sareng hirup. Hartosna naon hirup di dunia teh can dianggap hirup ku Allah. Nya alladzi khalaqal maut wal hayat kitu nya. Kami nyiptakeun maut jeung hirup. Lah hirup salaras nama di mana orang tos maut ngantenkeun ieu alam dunia itulah nembe orang disebut anu sabenerna hirup ta eta. Begitu orang maut di pulasara 1 jam 2 jam atau 3 jam paling lami saatosna orang dijajab ka pakuburan anu jajab uwih 7 lengkah maka orang bakal dibangkitkan deui ku Allah ke ditaros ku malaikat orang bakal langgeng ka dituna. Tah maka sing nyaah ka diri nya waktos anu di dunia 60 70 tahun ulah janten balangah sehingga orang engke uwih ka akhirat dinu kaayaan Allah bendu sehingga orang bakal mengalami nyata musibah-musibah di ditu. Utsman bin Affan nyebatkeun kubur itu adalah alam pertama tempat persinggahan seluruh manusia. Upami di persinggahan anu pertama orang selamat ka ditu bakal selamat. Tapi upami di persinggahan pertama orang cilaka seueur masalah maka ka ditu bakal leuwih parah. Nya ayeuna zaman anu tos siga kieu nya Bang. Kiwari mah aya jalma bisa ngobrol jeung malaikatnya banyak bahkan malaikat dia dicarekan bea karepnya. Saha eta marana Pak Baban apanya? Mama Gupron cah. Aya nama kerame kitu nya jeung Haji Mayung nya. Jadi itu Pak Ibu fenomena akhir zaman. Da emang Nabi kita nyaras kitu bukan prediksi Nabi. Nabi teh nyebatkeun kitu engke ciri-ciri deketna kiamat teh bakal seueur jalmi-jalmi anu ngaku nabi anu ngararas we pokona mah gitu sehingga aduh lain bisa wae ngobrol jeung sirem jeung manuk kan gitu nya malaikat wah diobrolan gitu nya bahkan nanti lamun aya
umatna atau pengikutna anu disiksa maka dicarakan gitu nya. Tah itu tah digambarkan ku baginda Rasul. Maka dinu ieu wengi benten sakedik didugikan tentang sunnah-sunnah Nabi nu hampir-hampir di akhir zaman dikantenkeun ku umat Islam. Margi Nabi amanat kieu Ibu. Taraktu fikum amraini tamain tamasangtum bihima lan tajula abada. Aku tinggalkan dua warisan. Kalau kalian pegang dua perkara ini, niscaya kalian tidak akan tersesat selamanya. Apa dua perkara teh? Kitab Allah wa sunnata rasulihi. Kitab Allah sareng sunnah-sunnah kami. Sanes hadisnya, tapi kitab Allah wa sunnata rasulihi. Ya, kitab Allah Al-Qur'an dan sunnah-sunnah kami. Tak iya biasanya abdi jarang mawa kitab, tapi ya nanti nyana kitab margi berkaitan sareng adab-adab sareng sunnah-sunnah Nabi dinu kehidupan 1x24 jam. Itu Ibu cara mengantisipasi kondisi zaman sakumaha bejat sakumaha rusak, upami kembali Quran sareng sunnah pasti bakal selamat. Jadi panduan orang mah Quran sareng sunnah Nabi. Apa itu sunnah? Kapungkur tos lami abdi kantos ngadugikeun sunnah itu dibagi 4. Ya banyak. Sunnah dibagi berapa? 4. Mungkin diapalkannya Bapak Ibunya supaya yang dihafal, ditalar gitu sehingga ke sadidinten orang tos panduanna Quran sunnah. Yang pertama, sunnah yang berkaitan dengan fi'liyah. Fi'liyah itu 1x24 jam secara dhahiriyah, sunnah fi'liyah. Fi'li itu yang kelihatan secara dhahir. Ya. Jadi baik dari sisi pakaian ya Pak, makanya abdi kapungkur sering ngadugikeun kangge Bapak upami dino pendapat Imam Syafi'i rahimahullah. Beliau seorang anu diberi gelar Nasirus Sunnah, pembela sunnah Imam Syafi'i itu, maka beliau menganjurkan kangge kaum pameget upami bade salat Jumat dianjurkan sunnat muakkad berpakaian warna putihnya banyak baju warna putih ya, jadi pahalana ageng benten sareng nanti misalkan bukan tidak bolehnya, bukan tidak boleh gitu nya, misalkan ada abdi mah kalau resan kalau latar acuk bodasna teu sabios gitu nya, yang penting menutup aurat. Aurat itu kumaha seueur abdi kadang sok marhatoskeun anu Jumatan kadang-kadang pun sok ngangge acuk rada pondok jadinya sakieu acuk koko. Ari pas begitu sujud si bajuna naik akhirnya katingali nanti istilahnya bujurna katingali. Itu sebenarnya secara fikih tas batal. Mong panginten di orang seueur anu teu acan kirang memahami fikih pangintennya itu sebenarnya upami pendapat para ulama sudah tidak sah salatna. Margi kelihatan auratnya. Seperti itu Ibu. Makanya dianjurkan sunnah berpakai warna putihnya. Warna putih itu pahalanya oleh Allah dilipat gandakan, bahkan dibandingkan dengan baju yang warna lain itu pahalanya 70 kali lebih utama berpakaian warna putih. Upami langkung afdal mah upami kersa ngangge jubah mah langkung afdal sebenarnya. Tapi pakai baju koko boleh, tapi rada panjang Ibu bapaknya. Ulah pas-pasan gitu upami ke pas depannya begitu sujud jangan kelihatan itunya. Ya, sampai batasannya tahu auratnya seperti apa. Nah, maka fi'liyah Ibu, fi'liyah dari ujung rambut sampai ujung kaki kita berusaha mengikuti jejak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tanya tentang adab-adab Ibu. Terus apalagi dina misalkan sunnah itu ada 5 di bagian atas dan 5 di bagian bawah yang diajarkan baginda Rasul. Misalkan dianjurkan oleh baginda Rasul apa itu merapihkan kumis, bukan dikurut habis atau nanti dirapihkan gitunya, itu sunnah bagian daripada sunnah Nabi, berpahala Pak ya. Jadi olah kumis melewati batas bibir gitunya, pamengal langkung ngantinu bibir nanti itu sudah tidak sunnah lagi kan gitunya, pahalanya beda gitunya, karunya ke bisi beli cendol gitunya nararapel kan gitunya. Karena diusahakan sunnah kumis seperti apa, kemudian memakai celak ibunya ngangge celak
sok ngangge nyapanya jarang lah biasanya ibu, tapi suka banyak di akhir zaman salah tafsir. Celak itu seperti apa? Celak itu ibu bapak dianggena itu sebelum tidur. Biasanya pami anu uwi haji atau umroh itu ada botol alit gitunya, celak khusus anu disunahkan ku Rasul. Janten caranya dimasukin ke dalam mata, bukan di luar. Di orang mah diolaskan di luar. Ya kamu ibu-ibu mah gitunya. Jadi fungsi celak teh salaras nama dimasukin di dalam mata gitunya supaya orang teh nanti diberikan kesehatan. Jadi walaupun yuswana tersebut tapi upami sok ngangge celak mah ibu bakal nanti mual gaduh panyawat rabun atau napi penyakit nusanesna mual aja. Ya. Kemudian memotong kuku ibunya dari tangan kanan tuh. Di ujung nanti telunjuk, kemudian jari tengah, jari manis, kelingking, kemudian kelingking kiri, jari manis kiri, terus gitu urutannya. Ini terakhir. Ya, kertasnya Pak. Motong dari telunjuk kanan dulu. Sunnahnya hari apa, Ibu? Bapak? Sunnahnya hari Senin, Kamis, dan Jumat pagi sebelum pergi sholat Jumat, ya. Kemudian kuku yang habis dipotong olah di kana wadah sampahkeun, kalau bisa di wadahan ku tisu. Kemudian nanti dikubur ibu, ya dikubur di tanah. Itu akan menjauhkan dari kefakiran, ya. Ya jadi kukuna teh saneh dialungkeun kitanya, bukan dibuang tapi nanti dikubur, gitunya. Misalkan ada abdi mah di bumi tegaduh kebon misalkan atau dinopot kembang naon kita lah korehan maka sendok asupkeun gitu nu penting mah dikubur ibunya. Itu sunnah Nabi supaya menjauhkan kita dari kefakiran. Jadi motong kuku dari telunjuk kanan terus ini terakhir ini. Kalau kaki dari kelingking kanan langsung terus sampai ke kelingking kiri gitunya upami motong kuku kaki. Nanti ibu maksudna kumaha upami diamalkan ya. Bilih dinu pekan eta orang ditakdir ngantunkeun alam dunia, margi orang aya dinu sunnah Nabi insyaallah bakal dihitung syahid ku Allah. Nya margi aya dinu amalan sunnah Nabi man tamasaka bi sunnati indah tilati ummatikal kabida jamri. Ngan di mana engke ngamalkan sunnah dinu kayaan rusakna umat itu seperti memegang bara api, siga nyepeng ruhak ibu panas. Lamun diampangkeun panas, dialungkeun pareum gitulah nya sehingga nanti hebatna sunnah itu seperti itu. Ngan pahalana sarkanyi Nabi man ahya sunnati faqad akhabani wa man akhabani kana ma'iya fil jannah. Barang siapa menghidupkan sunnahku berarti dia tanda cinta kepadaku. Barang siapa cinta kepadaku akan bersamaku di surga. Maka ngamalkan sunnah itu karena apa? Bukti cinta kepada Rasulullah. Ya, pakai kopiah. Bapak terus terang pakai kopiah doana naon? Belum tahu. Wallahu alam gitu nya. Wallahu alam beda deh temannya. Jadi pami terang-terang, pami ente gitu nya banyak. Jadi pakai kopiah itu diusahakan pakai sarung, pakai adab, pakai baju, pakai adab. Jadi nanti asa make Ibu. Kalau Ibu Bapak, ya Bapak ya mah kucu dah pakai sarung mah biasanya Bapak-bapak. Pakai sarung itu bukan dari bawah, nyampe dari atas. Ke atasnya, jadi sarung itu masuknya dari kepala ke bawah, nyopotna ke handap gitu. Ulah yang mati handap, nyopotna ke luhur gitunya. Jadi satu balik kan gitunya. Jadi masukin dari kepala ke bawah, kemudian dengan baca doa. Pakai baju pun masukin tangan yang kanan dulu, ya. Jadi sunnah memasukkan baju itu pakai tangan kanan dulu. Dengan baca doa, pernah dengar Pak? Belum? Yang upami memakai kopiah doana Allahumma yufaqihu fiddin. Ya Allah pahamkan saya kepada agama ini ya Allah. Jadi pakai kopiah wae pakai adabnya banyak. Dan diusahakan jangan tangan kiri pakai kopiah ciulah, tapi dengan kedua tangan, gitunya kedua tangan. Terutama tangan kanan. Ya, jadi dipakai kemudian kadang-kadang seorang ge anu waktu ibadah upami make kopiah teh kadang-kadang sok nutupan ieu na teh Bu. Nanti tarangna teh katutupan. Jadi ketika sujud teh nu nempel mah sanes
sanes tarang nah tapi ieu nah kehalangan kopiah itu sebenarnya secara fikih pun sudah tidak dibenarkan nya teu sah kedahnakan gitu. Mung upami anu tos terang dihindari nu wae upami sok ngarangge aya kan nu ngarangge sorban ngangge udang kitu nya sagede ban Vespa misalnya nya upami pas tu salat kedah dikitukeun tah Ibu, tapi upami dila salat misalkan nganggo kopiah hideung siga Mang Nurnya atau mana Mang Nur teh kopiahna hideung. Tak kadang-kadang lamun kopiah hideung siga kan ayeuna mah rame geuningan di nu mesos anu panjangna 1 meter geuningan nya. Make kopiah eta ngaganggu eta mah lamun di salat kudu sapna ge kudu misah eta mah tuh udah panjang pisan gitu nya. Jadi kalau untuk ibadah jangan berlebihan sunahna juga. Jadi nu penting misalkan maneur bade salat kedah dikitukeun, tapi kalau di salat boleh seperti ini. Begitu posisi salat geserkan ke adik supaya ini jangan terhalang sehingga nempel. Banyak Pak upamanya ke Bapak merhataskan dinu ibadah margi orang kadang-kadang awam sok kadang-kadang tanaruskeun deui. Banyak di antara jemaah masjid kadang-kadang ketika salatnya ketika sujud itu si tangan teh ieu teh nempel kana ieu. Seperti apa? Seperti anjing gitu nya siga anjing depan gitu nya. Itu tidak dibenarkan. Jadi jarak posisi tangan itu rata dengan mangkibun bimangkibin. Jadi rata dengan nih dada nih. Nanti pundak. Jadi luhur ting sejajar dengan telinga juga jangan. Gitunya atau handap ting sejajar dengan perut juga jangan. Tapi standarnya mangkibun bimangkibin nya rata dengan nanti. Tapi kalau Bapak harus direnggangkan kieu upami ibu-ibu benteu deui nya. Fikih ibu-ibu sama bapak beda. Nya upami kangge pamegat mah kedah kieu renggang, tapi ibu-ibu mah kedah kitu. Gitu nya tibaliknya. Itu apalagi tadi motong nata kuku tangan sudah, kemudian pakai baju. Nya dina keterangan Nabi berdoa Allahumma ja'al ya Allah jadikanlah pakai apa itu hati saya lebih baik daripada pakaian saya. Allahumma ja'al sarirati khairum min alanati wa ja'al min alanati shalihah. Jadi ketika pakai baju itu Allahumma ja'al gitunya ya Allah aku memohon kepada Engkau agar Engkau memperbaiki Engkau apa itu memberikan kesolehan kepada hati saya gitunya. Lebih baik daripada dohirnya saya. Allahumma ja'al sarirati khairum min alaniyati wa ja'al min alaniyati shalih. Ya Allah jadikanlah batin saya lebih baik daripada dohirnya saya. Jadi baju ini merupakan cermin Ibu, cermin atau kondisi seseorang itu biasanya katingali di segi pakaian. Kalau istilah biasa orang-orang dulu Bu, ya biasanya pami di Jawa mah aya kiai sepuh sok nyaris kieu ajining salira saka ing busana gitu nya. Moal kahartinya banyak. Bapak apa mah? Ajining salira saka ing busana. Jadi jalma teh bakal diajenan teh upami ningali dohirna heula. Ya misalkan jalmi walaupun maaf preman gitu nya. Tapi sapopoe teh make kopiah haji jeung nanti baju kieu Pak. Wah bakal Pak Haji Mayung gitu nya. Gitunya tos 6 kali. Jadi jadi nanti punya ciri khas. Ciri khas gitu kan. Jadi disebut haji. Mang Nur dagang bubur misalkan pakai kopiah haji Pak Haji gitu pasti disebutnya haji. Jadi orang akan menghargai dari segi pakaian dulu. Tapi walaupun dia kiai sekalipun tapi lamun pakai bajunya istilah sega preman pasti disebut preman kena. Makanya pakaian itu sangat luar biasa, Pak. Makanya kalau mengamalkan sunnah Nabi, gitunya pakai dari baju aja itu orang akan menghargai dan itu doa Ibu. Misalkan walaupun orang can ke haji tapi di haji itu alhamdulillah amin Pak. Lamun aya nu nyebutkeun 40 kali bakal dimakbul kayak gitunya. Bu Haji damel alhamdulillah katanya. Jadi seperti itu. Apa tadi doanya Allahumma ja'al sarirati khairum min alaniyati wa ja'al min alaniyati shalih. Ya Allah jadikanlah batin saya lebih baik daripada baju saya dan solehkan lagi lebih baik lagi gitu. Jadi pakai kopiah aya doana, pakai baju ada bercermin ya pami ngeunteung Pak apa doana
Doa bersermin apa? Belum. Ibu-ibu mah apal biasanya. Allahumma kama ahsanta khalqi fahasin khuluqi. Gitunya, ya Allah, jadikanlah wajah saya seperti ini gitunya, maka perbaikilah. Ya, sebagai Engkau telah mun pamegat membuat saya ganteng gitunya, atau istri membuat saya cantik, maka hati saya lebih cantik lagi, atau hati saya lebih soleh lagi, seperti itu. Jadi tiap hari itu berpandu kepada sunnah-sunnah Nabi, ibu. Pakai baju, ya, kemudian pakai sarung, ya, minimal berdoa Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim ala Rasulillah. Ya Allah, aku berbuat seperti ini karena mengikuti milah atau sunnah Nabimu, seperti itu. Ya. Kemudian sunnah yang berkaitan pertama tadi fi'liyah, yang kedua qauliyah. Qauliyah itu ucapan atau hadis-hadis Nabi. Hadis ini ada beberapa kriteria hadis, ada kedudukan hadis yang sahih, kemudian hadis yang nanti hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif, kemudian maudhu kan gitunya. Jadi kalau maudhu mah sudah hadis palsu, jangan dipakai. Tapi kalau dhaif, selama hadis itu memotivasi kita untuk meningkatkan ibadah, maka enggak, silahkan kan gitu. Kedudukan hadis walaupun dhaif gitunya. Orang mah satik-satik hadis dhaif, satik-satik bid'ah, dolalah finnar kan gitunya. Jadi ini kemarin saya ngisi kajian di Reung Bandung nya, Ibu. Banyak ternyata bapak yang kurang maklum di komplek merenya, maklum di komplek, sehingga masyarakat di berbagai lapisan gitunya, kadang-kadang anu teu apal kronologis suka gampang membid'ahkan orang gitu, sok babari. Jadi lamun jalma resep babari ieu bid'ah, dolalah, atau sifatnya lebih mudah takfiri, mengkafirkan orang, itu hati-hati ibunya, hati-hati. Jadi orang mah ulah terlalu yakin, terlalu cepat percaya juga jangan, tapi minimal ditelaah, naraskeun ke ahlina, seperti itu. Jadi sunnah qauliyah atau yang berkaitan dengan hadis-hadis yang diucapkan oleh baginda Rasul, itu namanya sunnah qauliyah. Kemudian setelah itu fi'liyah, qauliyah, takririyah. Takririyah itu apa yang dulu tidak dilakukan baginda Rasul tapi dipraktekkan sahabat. Ini namanya sunnah takririyah. Contoh misalkan Nabi ketika ngimaman gitunya, begitu nuju ngimaman, ayah sahabat ketika bangun dari ruku, Rabbana lakal hamdu kan gitunya. Tapi doanya biasanya kan kalau pada Imam Syafi'i, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa ma fil ardi wa ma syi'ta min syai'in ba'du. Maka ada sahabat yang bacaannya enggak seperti ini gitunya. Maka ketika itu Nabi bertanya, saha nembe anu nyebutkan doa ini gitu. Maka sahabat dasieun sadayana oge. Akhirnya setelah itu Nabi senyum. Enggak usah takut katanya. Kenapa? Barusan ketika ada yang menyebutkan doa yang tidak seperti umumnya, maka malaikat Allah mengirim 12 malaikat rebutan gitunya. Ya, karena Pak mendengar doa ini luar biasa sehingga para rebut ingin mencatat siapa yang lebih dulu. Maka kata sahabat, saya Rasulullah. Artinya itu apa? Perkara yang tidak dicontohkan Nabi tapi dibuat sahabat, tapi enggak melarang, bahkan Nabi memuji. Itu namanya sunnah apa? Takririyah. Atau seperti kisah Bilal bin Rabah gitunya, setiap batal wudu terus sholat syukur wudu. Oke, batal wudu deui sholat syukur itu yang dilakukan Bilal. Padahal Nabi tidak mencontohkan seperti itu. Tapi ketika Nabi menginterogasi, wahai Bilal, ya, kamu punya amalan apa? Sehingga ketika aku Isra Mi'raj, aku mendengar sendal kamu mengikuti aku di surga. Maka kata Bilal, ya Rasulullah, saya mah sok ngadawamkeun wudu, upami batal wudu terus sholat syukur wudu, batal wudu di sholat syukur wudu, seperti itu. Padahal Nabi tidak pernah mencontohkan. Apa kata Nabi? Sodakta, benar apa yang kamu lakukan gitu. Sehingga itu namanya sunnah takririyah. Walaupun tidak ada contoh dari Nabi, tapi Nabi membenarkan. Maka Nabi ketika menyebutkan alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin, berpegang teguhlah kalian kepada sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin.
Misalkan Nabi ketika nyebatkan hadis itu berarti upami orang secara kaidah fikih ya berpegang teguhlah kamu kepada sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin. Berarti apa yang dilakukan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali itu termasuk sunnah yang dibolehkan oleh baginda Rasul untuk diamalkan walaupun sesuai sarang contoh Nabi gitu. Apanya? Atas Pak atau nunutan ya teh? Nah runutan. Jadi misalkan Nabi nyarios alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Aranjeun kudu nyempeng page karena sunnahku cek Nabi dan sunnah khulafaur rasyidin. Ya, siapa khulafaur rasyidin teh? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali gitu. Misalkan di zaman Umar itu ya Sayyidina Umar melihat sholat tarawih teh di dia ngagunduk sa grup. Di dia ngagunduk sa grup terus gitunya, bahkan ditungkar aya ibu-ibu sholat di imaman deui gitu beda grup deui. Akhirnya Umar riso, aduh lamun kieu carana mah asa kacau ya ibadah teh geus we dihijikeun lah. Kulantaran dulu Umar melihat Nabi ketika sholat malam itu kayak mulai ketika bulan puasa itu diperhatikan di masjid itu maka oleh Umar itu Nabi 11 rakaat diperhatikan, tapi bacaan Nabi mah sampai berapa surat, Al-Baqarah tamat, Al-Maidah tamat gitu. Jadi 11 rakaat ge geus tepi ka janari. Nya sahabat ge teu kuat gitunya. Gitunya upami ibu da abdi mah anu sahih mah hadisna Nabi mah nyontohan salat tarawih teh 11 mah enggak. Nurutan we eta ngan wayahna kudu ke depi ka janari eta mah. Gitu nya da bacarana kitu nu paranjang. Akhirnya oleh Umar dirobah gitunya tos salah kieu. Nya ameh teh nanti istilahnya orang teh pabelit kan gitu ya salat dibikinlah fatwa oleh Umar gitunya salat 23 we kan gitu ngan suratna ulah panjang teh gitu Pak dongengna teh nya. Jadi dan itu pun ya di ACC ku Nabi karena Nabi tadi kembali kepada hadis tadi alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin, kalian harus berpegang teguh kepada sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin gitu Pak. Jadi aman sebenarnya mah urang mah keukeuh. Pasea gara-gara 23 jeung 11 tungtuna mah tarawih henteu gitu nya dor-dor we gitu nya pare-are omong gitu nya makana urang mah teh mangga bade 11 mangga gitu nya bade 23 ari kuat mangga ngan 23 ulah ngebut ulah kawas anu dinu YouTube nya sholat 23 rakaat ngan 7 menit. Wah, eta mah atuh malaikat ge lieureun atuh. Macam naon ari maneh kan gitu. Jadi artinya sholat ini harus betul-betul fikihnya dipahami, tumakninahna pun dipahami. Wah ngejar target, kejar tayang gitu 23 5 menit kudu anggeus. Loba soalna di imah kolak aya kene misalkan. Akhirnya kalau sholatnya kalau utas eta mah kan gitu. Gitu jadi jangan seperti itu ibunya. Itu namanya sunnah apa? Takririyah. Jadi apa dilakukan para sahabat sebelum Nabi ketika Nabi sudah wafat itu Nabi amanatna peganglah sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin. Jadi apa yang sudah difatwakan oleh 4 khulafaur rasyidin ini taati aja. Ya aman gitu Pak. Jadi mual riweuhnya sebenarnya tanya. Jadi teu kudu perang dalil, teu kudu perang hadis gitu nya da panduanna jelas gitu. Yang terakhir yaitu sunnah yang dipraktekkan baginda Rasul itu apa? Himmah. Jadi fi'liyah, qauliyah, takririyah, himmah. Himmah itu perasaan, ya. Jadi apa yang dirasakan baginda Rasul itu namanya himmah. Himmah teh upami dino hadis mah sarkanya Nabi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an liman ji'tu bihi. Tidak sempurna iman kalian sebelum hawa nafsu kalian kamu sandarkan apa yang saya bawa. Jadi keinginan, kahoyong itu kedah disandarkan sapatos Rasulullah. Naon kahayang Rasulullah? Kahayang Rasulullah mah sadana jalmi teh ulah aya hiji oge kana neraka. Sehingga ketika Rasul diperintahkan oleh Allah masuk surga, wahai Muhammad, masuklah kamu ke dalam surga. Apa jawaban Rasul? Wallahi ya Allah, la ardo fawakidun min ummati finnar. Ya Allah, saya tidak pernah ridho sampai kapanpun seandainya ada salah satu daripada umatku yang masuk ke dalam neraka. Sehingga ibu bapak cerita anu luar biasa hikayah Nabi ketika engke di akhirat gitu ibu, itu kan ari jalan ka surga teh identik jeung jalan kanan.
Ya, jalan ke kiri itu identik sareng jalan menuju apa? Neraka. Nabi ketika di akhirat sawarna megah jalmi teh nyata aya di jalan posisi sebelah kiri. Maka para nabi yang lain heran, wahai Muhammad, kenapa engkau diam di jalan yang kiri? Bukankah itu jalan menuju neraka? Gitu kan, Nabi senyum, betul, sodakta, kenapa emang? Maksud saya, kata baginda Rasul, saya ada di posisi jalan kiri untuk menunggu bisi ayah umat kami anu nyasar ka dia gitu. Nya rek diselametkeun tuh gitunya kabayangnya ke diri teh Pak. Nya di dunia wae orang kadang-kadang make Google Map lieur nya, make Google Map. Nya aprukan di sawah gitunya. Abdi kamari ka Pangandaran teu pa DKM apruk-aprukan itu di anu teh lebat ka hiji. Allah masyaallah. Oh gunung jaba jalana leutik kan gitulah gitu gara-gara yakin ting kan aku Google Map gitu. Sedangkan di akhirat Allah Google Map, Ibu Bapak, ieu ka mana? Ieu ka neraka ka mana tobrosna kan gitu kan. Wow atuh. Kan gitu makanya Nabi itu saking nyaahna engke bakal menunggu kita Ibu. Bahkan nanti di antara umat baginda Rasul Nabi ketika melihat satu-satu daripada umatnya ini mau lewat sirat Ibu, Nabi itu nunggu. Ya, sehingga sahabat Anas bin Malik ketika bertanya, "Ya Rasulullah, nanti di akhirat engkau ini punya derajat yang tinggi sehingga mungkin nanti di akhirat aku nggak bisa jumpa kepada engkau. Bagaimana cara aku bisa berjumpa dengan engkau?" Apa kata baginda Rasul? "Wahai Anas, nanti carilah aku di 3 tempat di akhirat." Mana aja ya Rasulullah? Yang pertama, carilah aku nanti di titian sirat, ya, di jembatan sirat. Ya, Nabi akan menunggu umatnya di jembatan sirat Ibu. Bari ngadoa kieu, Allahumma rabbayya, Allahumma rabbi salim salim salim. Ya Allah selamatkan umatku ya Allah. Selamatkan umatku. Maka Pak itu menjadi sunnah Nabi, misalkan Ibu dalam perjalanan naik kendaraan baik motor atau mobil, ketika lewat jembatan itu baca doa itu 3 kali. Non? Allahumma rabbi salim salim salim, ya Allah selamatkan saya Allah. Ini jembatan palsu, yang asli mah di akhirat. Jembatan sirat nanjak 500 tahun, data 500 tahun, mudonogi 500 tahun. Maka doa itu doa yang diajarkan baginda Rasul. Nabi akan menunggu satu-satu umatnya didoakan ku Nabi supaya jangan sampai tergelincir Ibu. Itu baginda Nabi, nyaahna Nabi. Nabi mah di dunia nyaah sampai di akhirat. Dan gitunya aya moal presiden anu nya asiga kitu moal aya kan gitu. Nabi mah nya ge urang teu pernah panggih gitunya, dulur jauh urang mah kan gitu, pedah kalimah la ilaha illallah, tapi Nabi mah risau nya bade mau panggil ummati ya Allah. Makanya kalau kita sehari enggak pernah sholawat, aduh kabina-bina gitunya. Makanya Ibu pernah dengar ada seorang wali Allah wanita Robiah Al-Dawiyah. Itu amalannya setiap hari bersolawat kepada baginda Rasul berapa kali Bu? 25.000 kali. Ya, sakediknya sedinten sawangnya solawat berapa? 25.000 kali kan gitunya. Terus ada ibu-ibu pernah dengar mungkin atau bapak mungkin kayaknya pernah ningali dino berita di medsos gitunya. Ada seorang orang aktris lah gitunya di Mesir itu ada seorang aktris gitunya, sebenarnya dia aktris ini hanya orangnya biasalah sering mengumbar aurat gitunya, mempertontonkan auratnya lah gitu, sesuatu yang tidak pantas. Hiji waktu Ibu dapat tawaran main film, tapi dia harus memerankan dalam film itu seorang wali Allah wanita namanya Robiah Adawiyah. Jadi api-api pakai kerudung gitunya, terus baca sholawat. Sehingga rata-rata sehari itu dia bersolawat. Ya, lebih dari 1000 kali. Karena Pak peran dia menjadi Robiah Adawiyah ketika itu. Padahal sholawatnya juga karena tuntutan peran gitunya, bukan karena bersolawat karena cinta Rasul. Tapi ketika satu saat setelah beberapa bulan kemudian Ibu, ya, itu Allah takdirkan mimpi ketemu Rasulullah. Kabayangnya lamun sholawat wae ukur tuntutan peran itu wae bisa panggil jeung Rasul komoh lamun sholawatna khusus betul-betul cinta kepada Rasulullah. Akhirnya si wanita ini pun bertobat kepada Allah, gitunya akhirnya dia ya memakai busana muslim,
menutup aurat semuanya. Dari asbab itu dia karena ketemu dengan Rasulullah, padahal sholawatnya belum benar-benar. Qomoh lamun orang umat Islam bersolawat dengan betul-betul, maka itu akan lebih berpotensi lagi untuk bisa ketemu Rasulullah. Mudah-mudahan orang ditakdir sadananya tiasa ngimpen tepang sang Rasulullah. Upami orang soleh, ibu bapak, orang kaum solehin, kalau dia bertemu mimpi dengan Rasulullah itu yakdotan. Yakdotan itu langsung bertemu wajah langsung, itu hak ibu. Bukan ilustrasi, bukan halusinasi. Ya rada pabulit ya. Halusinasi. Ada rada bingung atuh bahasa gaya teuing meureun. Halu lah meureun jeung barudak ayeuna teh ngahayal meureun. Maka kalau orang soleh itu mimpi itu benar ibu. Seperti misalkan, sebelah menit Pak. Kerabinya. Can bunyi mah jalan banyak. Jadi ada seorang wali Allah ibu namanya Abul Hasan Asadili. Abul Hasan Asadili nuju ibadah di Raudhah carita teh kan gitunya. Nuju ibadah gitu tunduh meureun kaboboan gitu. Tak ulama mah da saneh bobo tapi kaboboan. Beda jeung orangnya, orang saeutik-saeutik sare kan. Da orang mah naon teh? Orang mah islahna naon teh? Ya, sare mah atuh dah aduh unggal poe eta mah. Ai urang mah itu bukan tidur, tadi beliau tertidur gitu nya. Tertidur. Maka ketika dalam kondisi tertidur, mimpi ketemu Rasul, Ibu. Dalam mimpinya itu melihat Nabi Musa, Nabi Isa nuju ngariung di Masjidil Aqsa. Nya ujug-ujug Nabi Musa tatih langsung, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, innaka qulta fi hadisi, kuring pernah ngadangu anjeun nyarios ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Ulama umatku itu seperti nabi-nabi Bani Israil. Cing mana jalmana atuh gitunya. Jadi bahasana Nabi Musa mah rada galak Ibu. Rada nanti rada babari ambek gitunya. Siga Mang Jajang berenya babari ambek kan gitunya. Jadi babari emosi Ibu. Nabi Musa mah tekaop gitunya. Tekaopan kan kita akhirnya mana sing jalmana sakumaha hebatna ilmuna ge ngaran-ngaran ulama mah pirahku disejajarkeun jeung nabi-nabi Bani Israil, kuring teh nabina Bani Israil. Mana cing jelmana? Maka Nabi senyum, akhirnya Nabi memanggil nama seseorang. Aina Abu Hamid Al-Ghazali? Di mana Abu Hamid Al-Ghazali? Imam Ghazali maksudnya. Maka takun selami Imam Ghazali sumping, "Baik ya Rasulullah, saya datang ya Rasulullah." Apa gerangan ya Rasulullah engkau memanggil saya nih? Nabi Musa arek ngobrol. Akhirnya Nabi Musa tanya, "Masmuk ya Imam?" "Wah Imam, saya ngaran anjeun teh." Maka kata Imam Ghazali, "Ismi anak Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali atau si Asy-Syafi'i." Akhirnya Nabi Musa rada amok tah beke emosi maneh mah ditanya ngaran geus lamun sebutkeun ngaran Muhammad teh geus Muhammad teh teu kudu di obrolkeun bapak anjeun, aki anjeun, susilah teh kudu lamun ngaran Muhammad geus Muhammad. Nah, lala teh ngajawab teh kan gitu. Hadza minal adab, apakah ini bagian adabnya menjawab lebih dari yang ditanya? Akhirnya Imam Ghazali, "Ya Rasulullah, ajibun kalim am ata adab?" Apakah ini saya jawab atau adab, bersikap adab, taslim, yang menghormati Nabi Musa? Kata Nabi, "Ajibu, jawab ya." Akhirnya Imam Ghazali, "Wahai Nabi Allah Musa, wahai Nabi Allah Musa kalimullah, engkau ketika ditanya oleh Allah, wa matilka biyaminika ya Musa, wahai Musa, apa yang kamu pegang di tangan kananmu?" Engkau jawab apa kepada Allah? "Hiya asaya atawaqqahu 'alaiha wa akhusu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra." Yang aku pegang ini ya Allah tongkat, dengan tongkat ini bisa menggembala kambing, bisa mengusir serigala, bisa ngambil daun, dan bisa manfaat-manfaat yang lain-lainnya lagi. Maka kata Imam Ghazali, wahai Nabi Musa, Allah mah ngan nanya naon anu dicekelan ku anjeun, lamun dicekel tongkat geus tongkat. Teu kudu ngajawab panjang lebar ieu tongkat bisa itu bisa teu kudu kan Allah ge nanya naon anu dicepengan ku anjeun. Akhirnya Nabi Musa kaget. Waduh ieu jawabanna rada gaya ya kan gitu. Akhirnya Nabi Musa, maka Nabi Musa pun akhirnya membetulkan ucapan daripada Imam Ghazali. Akhirnya Nabi bertanya, "Wahai Musa, wahai Isa, afi ummatikum habrun kahada." Wahai Musa, wahai Isa, apakah ada umatmu yang punya ilmu sekaliber Imam Ghazali ini?
La ya Rasulullah, enggak ada ya Rasulullah. Itulah Pak, makanya di akhir zaman orang kada bersyukur masih aya ulama-ulama anu masih kena jumeneng anu kersa ngabimbing, itu anugerah daripada Allah. Kabayang lamun hirup geus eueuh ulama anu muncul teh siga Mama Gufron kan bekilir atuh. Benar teh Pak? Ngobrol makoli bima anto kalian makoli indallah rahmatan, waduh liar atuh Pak. Orang ge ngobrol jeung sirim kitu, jeung manuk kitu, jeung nabi kitu. Waduh kabeh makoli kan gitu orang ge. Siga masyaallah. Makanya hati-hati gitunya. Di bumi mata sepokona mah lamun berpandu kepada Quran sareng sunnah, ibu-ibu terus gitunya ngaji ulah pernah bosan gitunya. Insyaallah setiap ibu ngiring di majelis taklim kieu akan Allah memberikan kepahaman yang berbeda-beda. Tergantung niat ibu. Misalkan anu hadir ieu ibu bapak di majelis ieu anu diberikan kepahaman ku Allah tergantung kesungguhan masing-masing gitunya. Tos cekap gitunya. Mudah-mudahan Allah ngabukakan mana orang sadayana sehingga orang dijantankan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kenging syafaat manten di yaumil akhir gitunya. Sakitu penten anu tiasa dugikeun hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan di majelis orang sadayana dosa-dosa orang diampuni Allah Subhanahu wa taala. Ma asabakan hasanati fa minallah, yang baiknya itu datang daripada Allah. Wa ma asabakan sati fa min nafsi, upami lepat mah kebodoh dari abdi ulah kira-kira hapunten orang akhiri wae kudu tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.